accounts for 33% of your return. So, who thinks you should be not thinking about income when you have a long-term investment thesis? Should be thinking about it fairly heavily, right? And when you go out over 25 years, almost half of your return can come from the income component. And actually the valuation change is far fewer. And coming back to that quote from Warren Buffett, over the long term, the equity market is a weighing machine. So by taking the long-term view, we can fundamentally assess the quality of a company in a far clearer way, and we can have greater accuracy. And so really what drives long-term returns is the income component plus the earnings growth. And so those are the most reliable components of your total return. And really when you're building portfolios, you should think about that. But in this conversation today, really not to discount the power that income can provide. Now, we've dissected the return of equity markets. What about the volatility? Because that's the other key component we need to think about. And it's, again, a very interesting exercise. When you look over the long term, and this is taking effectively 70 plus years of history, companies that don't pay dividends tend to have the highest volatility. And that makes a lot of sense, right? It's fairly intuitive. When your total return is only made up by the price return, if that company misses on an earnings report, you're going to see an outsized move in the share price. Now compare that to companies that pay dividends. And if you look at the stats on the screen, roughly 11% versus 17%, you have 2/3 of the volatility in those types of companies. So your return stream actually becomes a lot smoother. And again, why is that? It's because you're not just relying on the price return. These companies tend to have fairly clear dividend distribution framework. So they say we're going to have a payout ratio of 60%, and we're aiming for a 7% dividend, and we're going to grow that by 3% per year. These companies tend to be less sensitive to economic fluctuations. They tend to have a higher level of consistency. And so when you go through a market cycle, these companies just tend to have lower volatility because you have two engines driving your total return. And so this is, I think, really important. So I'm going to pause here. I'm going to hand over to Belle just to summarize those key points before we go into the next part of the presentation. Can you go to the very first one? ค่ะอันนี้ก็คือก่อนที่จะลงไปในตัวของ strategy นะคะสิ่งที่เดี๋ยวนี้อยากจะไฮไลท์ก็คือจะเป็นความสำคัญของในด้านของตัว income มากกว่าว่าทำไม income ถึงสำคัญเขาอยากจะแตะให้เราเห็นก่อนว่าผลตอบแทนนะคะที่เราบอกว่าเราลงทุนในหุ้นแล้วเราได้ผลตอบแทนมาจาก2ส่วนมีอะไรบ้างก็คือผลตอบแทนที่เป็น price return หรือว่าส่วนเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นกับตัวที่ผลตอบแทนได้จากการจ่ายเงินปันผลใช่ไหมคะ next ค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าถ้าระยะเวลาที่เราลงทุนแล้วมันสั้นนะคะอย่างเช่นแบบ1 ปีเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าผลตอบแทนส่วนที่มันเป็นตัว dividend หรือเงินปันผลนะคะมันจะcontribute ไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับส่วนที่เป็นสีฟ้าก็คือตัวราคาที่มันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นเขาก็ให้ความสำคัญอย่างมากกับการที่ราคาหุ้นจับจังหวะ timing ราคาเปลี่ยนเท่าไหร่แต่คราวนี้ถ้าระยะเวลาการลงทุนของเราอะค่ะมันยาวขึ้นนะคะขยับมามันยาวขึ้นขยับมาเป็น25เอาเป็นว่า10 ปีก่อนเลยผลสัดส่วนของผลตอบแทนอะ contribution ของผลตอบแทนที่เราจะได้อะค่ะส่วนหนึ่งเขาจะบอกว่า1 ใน 3เนี่ยมันจะมาจากส่วนของตัวที่เป็นเงินปันผลหรือว่าภาษาที่เขาจะเรียกตัว income เนี่ยมันจะแอนคาประมาณ1 ใน 3แล้วนะคะแล้วส่วนตัวเรื่องราคาที่มันปรับขึ้นลงมันก็น้อยลงไปมีผลน้อยลงแต่ถ้าถึง25 ปีอย่างเช่น policy ของลูกค้าที่เราลงทุนหรือว่าลูกค้าลงทุนกรมธรรม์10 ปี20 ปี30 ปีตัวเนี้ยค่ะตัว dividend มันก็จะมีผลมากกว่าเกือบ 50% นะคะของเงินปันผลและไม่ใช่ของตัว return ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะที่ value มันก็มีผลน้อยลงแต่เขาบอกว่าสุดท้ายระยะยาวสิ่งที่สำคัญที่จะดูในเรื่องของ return สำหรับการลงทุนระยะยาวก็จะเป็นส่วนของ earnings growth นะคะ 46% กับส่วนที่มันมาจากเงินปันผลสัก 48
เรื่องราคาปรับเปลี่ยนยังไงเนี่ยเขามองว่าระยะยาวอยู่แค่ประมาณ 6% นะคะจากข้อมูลทางสถิติที่เรือบ้านทำnext journey ค่ะอีกแง่หนึ่งที่เขาอยากจะให้เห็นถึงความน่าสนใจก็คือเรื่องของความผันผวนของหุ้นที่เขาบอกว่าหุ้นที่ไม่ได้จ่ายปันผลนะคะตัวแช่งบาร์ชาร์ตสีเทาจะเห็นว่ามันจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงกว่าก็คือ 17.8% นะคะถ้าเทียบกับหุ้นที่จ่ายปันผลเพราะว่าส่วนใหญ่หุ้นที่เขาไม่จ่ายปันผลนักลงทุนจะเน้นในเรื่องของราคาเนอะถ้าสมมติว่าประกาศผลตอบแทนประกาศผลประกอบการออกมาแล้วเกิดพลาดหรือว่าไม่ได้ดีกว่าตลาดเนี่ยมันก็จะเกิดการที่เซลล์ออฟหรือว่าขายขาดทุนผิดหวังอะไรก็ตามมันก็จะมีความผันผวนแต่ถ้าเทียบกับบริษัทที่ตัวสีเหลืองนะคะที่เขาจ่ายเงินปันผลหลายๆอย่างเนี่ยนักลงทุนจะไม่ได้มองแค่เรื่องผลประกอบการในระยะสั้นแต่เขาก็จะมองทั้งระยะยาวด้วยแล้วความ consistent หรือความต่อเนื่องในการจ่ายเงินปันผลในระยะยาวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูความผันผวนมันก็จะน้อยลงกว่าเทียบกันค่ะก็หลักๆเขาอยากจะเห็นข้อดีของการจ่ายปันผลหรือว่าการจ่ายคุณค่าในเรื่องของการลงทุนด้วยว่ามีข้อดีค่ะ Fantastic. So we've talked about total return, the components. We've talked about volatility. We've dissected those components. And so I think we'll all agree that income is a definitely important part of your total return, the contribution to your total return. Now, I'm going to ask the group a question. Do you think there's other ways we can enhance our income? Show of hands if you think there's ways we can enhance the income in the portfolio. เราสามารถเพิ่มอินคัมในพอร์ตโฟลิโอของเราคิดว่าทำได้ไหมคะช่วยยกมือถ้าคิดว่าเราสามารถเพิ่มอินคัมให้กับพอร์ตโฟลิโอได้ค่ะ Seeing a few hands going up, quite a few. Enhance income. Everyone who raised their hands is correct. There are ways. And so one of those ways is using options. And so now we're getting a little complex, but I'll try and speak in as best as I can in layman terms. Like, what is an option? An option is effectively selling the right to buy a stock at a given price in the future. And there's two parties in any option: the option seller and the option buyer. And it's like when you sell anything, you want to receive some money, you want to see some economic value for selling something, and the buyer wants to receive something, some type of economic value. And so if you own a share called NVIDIA in your portfolio and you sell an option over that share to buy it at a slightly higher price in the future, in say a month's time, you receive income from doing that. And actually you can generate significant amounts of income from doing that. And so, what I've developed is this term called ADD, AD. And, the technical term for this type of strategy is called a covered call strategy. And it's our view that covered call strategies are additive to your portfolio, and for three reasons. One, they provide additional income potential. Actually, you can generate 10 to 12% of extra return per year by writing options over your portfolio. 10 to 12%, it's phenomenal. From the premiums, exactly right, from writing the premiums. You're also getting diversification in the income source. So you're not just relying on the dividends of the company. Now you're taking measures into your own hands and you're leveraging option writing to generate extra income from a different source. So you're diversifying your income source. And then thirdly, it actually provides downside protection. And I'll explain this in more detail, but this is a really important component. But before I do that, I want to talk just a little bit about equity markets and the return experience you see in equity markets. And what you have here is equity returns back to the 1950s, so basically 70 plus years of equity market returns. Now, this is one very interesting stat. On average, in any given year, you have about an 8.5% fall in the share market. So even in strong years when markets go up, on an intra-year basis, shares might fall by 8.5% in that given year. Every second year, you have a fall of north of 10%. And so why is that concerning? Or why is that important? Well, for two things. One, you want to have a philosophy and strategy where you stay invested because you need to ride through these cycles.
and pulling your money out and trying to time the market can have significantly detrimental effects. And I'll give you another stat. If you look back over the last 30 years, the average return over the last 30 years is around 7.5%. Just investing in the MSCI All Country World. If you missed the best 5 days over those 30 years, what do you think your return is? 5%. Exactly. So you've lost almost a third of your return by just missing the best 5 days. And so when you think about this, you want a long-term mindset, but you also want tools in your bag of investment portfolio to help protect that downside. And so that's what covered call strategies do. It actually protects significantly in terms of downside. And so I've tried to capture that, not by using our strategy, just using market data and indices. And so there's a thing called the CBOE Buy Right Index, and it's an index over the S&P 500, and I effectively see it as a proxy for looking at this. But that index basically uses covered calls, and it has fallen around 3/4 of the fall in large equity markets. And so this goes again back over roughly 23 years, sorry. And in that time period, we've had 8 major events where you've had more than a 10% fall in the S&P 500. And in all of those instances, you can see what the CBOE Buy Right Index did. Fell around 3/4. So covered call strategies protect on the downside, they provide additional income, and they provide diversification. And so just in my closing comments, if I had 3 key takeaways. 1, think about total return. It's not just about price return. Income is a very important component. And so identifying companies that have sustainable dividend policies that are consistently growing their dividends is really important. And over the long term, that can have a powerful impact on the overall total return equation. 2, think about downside protection. Having those extra tools in your toolbox actually can generate outsized outcomes for your clients. And 3, this concept of just a long-term focus. Investing is a long-term game, and we need to have a long-term approach that really allows us the ability to navigate a wider range of outcomes and drawdowns in markets that we see, year in, year out. So with that, I might just pause. We are going to have a quiz at the end, so there is some opportunity to earn some prizes. But before we jump into that, maybe I'll ask Bill to just to summarize, and Antonio, if you want to switch to the quiz. Oh, sorry, I think we actually have to scan this first. My bad. Oh, okay. Yeah. So if you guys want to, while Belle's summarizing, you guys can scan as well. Oh, but I cannot go back. Oh, okay. Sorry. My bad. Maybe give him a second โอ quickly. เคงั้นเดี๋ยวสแกนตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนสรุปจะได้กลับไปเปิดหน้าสไลด์เดี๋ยวมันจะมีควิสก็มีไฟสไลด์ทุกคนสแกนกันเสร็จไหมคะใครยังไม่ทัน Maybe show of hands once you've all logged in, started to log in. ใครไม่ทันยกมือนะคะอย่าเป็นคนส I แก think น we can leave the scanning thing on the other one as well, right? Yeah. Yeah. สิ่งที่น่าสิ่งของพี่ตกใจก็ออกมาดูไม่มีแผน เดี๋ยวตัวสแกนเดี๋ยวจะให้เขาขึ้นฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะคะด้านหน้าเดี๋ยวเราจะเอามาทีโกแบ Oh, I think they can scan. Oh. อ๋อโอเค Yeah. ค่ะก็คืออันเนี้ยเรายังไม่ได้ต้องบอกว่าตัวของ AIA Equity Income นะคะเราอาจจะยังไม่ได้ลงลึกแต่ต้องบอกว่าหนึ่งใน strategy ที่เขาใช้อะค่ะมันก็คือจะมาจากคำถามที่เขาถามว่าเราเชื่อไหมว่ามันมีวิธีอื่นด้วยอะค่ะที่เราจะเพิ่ม income ให้กับพอร์ตโฟลิโอนอกจากการที่เรารับเงินปันผลเข้ามาอีกซึ่งสิ่งที่เขาจะบอกก็คือมันมีวิธีที่เราเรียกว่า corporate call strategy นะคะตัวนี้เป็นวิธีที่จะใช้ในการเพิ่ม income ให้กับตัวกองทุนได้นะคะซึ่งเขาจะต้องบอกว่าตัวนี้ถามว่ามันคืออะไรก็คือทุกคนน่าจะเริ่มคุ้นๆกับการที่มันมี call option ใช่ไหมคะก็คือสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นด้วยราคา call เนี่ย right to buy The right to buy, yes, exactly. At a given price. ที่ราคาหนึ่งคราวนี้เวลาที่เราจะต้องมีสิทธิ์เนี่ยเราจะต้องมีคนซื้อกับคนขายคนที่เป็นคนขายเนี่ยเขาจะเรียกว่า option writer หรือ option seller เนี่ยเขาจะต้องได้พรีเมียมกลับมาหน้าที่ของอีกองเนี่ยหรือเราอะค่ะเราจะมีพาร์ทหนึ่งตัวที่เป็น option seller ค
คือต้องบอกในกองเนี้ยลงทุนในหุ้นด้วยนะคะเรามีหุ้นและหุ้นไหนที่เรามีและฟันเมเจอร์มองว่าอยากจะไรท์คอออปชั่นด้วยราคาหนึ่งที่สูงนิดนึงแต่อาจจะเขามองว่าราคาประมาณนี้เขารับได้ตัวเนี้ยมันจะให้พรีเมียมกับเขาเพราะในฝั่งของขาที่ไรท์ไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องมีพรีเมียมของอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นตัวให้เงินกับเรามาแต่ถ้าราคาหุ้นนะคะมันสูงถึงจุดหนึ่งแล้วหรือมันสุดท้ายหรือมันต่ำกว่าต่ำต้องบอกว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะมันเขามีสิทธิ์ที่เขาจะมาซื้อนะคะกับเราและเราก็อาจจะต้องขายด้วยแหละเพราะว่ามันเป็นคอออปชั่นแล้วเราก็ต้องขายให้เขาในราคานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมีทั้งในส่วนที่ดีกับพอร์ตเราแล้วมันก็มีส่วนที่อาจจะไม่ได้ดีนะมันผสมกันต้องบอกว่าถ้าใช้ว่าไม่ดีไม่เชิงแต่มันต้องเป็นกองที่หุ้นที่ฟันเมเจอร์เขาเลือกแล้วว่าเขาเชื่อว่าโอกาสในการขึ้นน่ะมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับการที่เขาไรออปชั่นแล้วมันได้แล้วก็คือเขาเชื่อว่าโอกาสในการที่เขาขายออปชั่นในการเซลล์ราคาเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนกลับมาในแต่ละไตรมาสปกติการ call how often do we call or sell this option every month to 3 months ค่ะก็คือมันทุกๆเดือนทุกๆไตรมาสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น regular income ที่เข้ามาในพอร์ตในแต่ละเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประโยชน์ถ้ามันจะขึ้นอยู่กับกองเขาไม่ได้ทำในทุกๆตัวต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นแค่ additive ที่เขาบอกเนี่ยมันเป็น addition ที่เข้ามาฟันเมเจอร์จะต้องเลือกว่าบางหุ้นที่เขาสนใจเขาถึงจะทำวิธีนี้ซึ่งมันเขาเชื่อว่ามันจะสามารถ generate ประมาณ 10-12% return ในแต่ละช่วง period ซึ่งอินคัมแบบนี้ภาพที่เข้ามามันก็สามารถช่วยลดความผันผวนจากความราคาของหุ้นในแต่ละช่วงด้วยนะคะแล้วมันที่บอกมันช่วย diversify แหล่งของอินคัมที่ได้แต่ก่อนเรารู้จักแต่ว่าแหล่งของอินคัมที่เราได้ก็คือเงินปันผลจากหุ้นแต่ตอนนี้มันจะมีการที่เป็น option seller ตรงนี้มาเป็นแหล่งของการได้รายได้ด้วยและที่สามที่เขาจะบอกก็คือมันเป็น downside protection นะคะทำไมถึงเป็น downside protection กันอยู่ค่ะคือในช่วงที่ผ่านมาเขาพยายามจะบอกว่าหุ้นเนี่ยมันสามารถที่จะปรับตัวลดลงได้ Can you show me the next one ค่ะภาพนี้อาจจะเห็นภาพชัดกว่าว่าตัว CBOE S&P 500 by Right Index เอาเป็นว่าตัวเนี้ยมันเป็น Index ของ Index ที่เป็น Indicator ของการ Sell Option นะคะเทียบกับ S&P อะค่ะในช่วงตลาดในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าเวลาที่ตลาดปรับตัวลงอะค่ะเขานับว่ามันจะมีหลักๆประมาณ8ครั้งในช่วงตลอด23 ปีที่ผ่านมาทุกครั้งจะเห็นได้เลยว่า S&P อะค่ะหุ้น S&P บางจะปรับตัวลดลงมากกว่าตัวที่เป็นตัวการไรออปชั่นหรือว่า Index ของตัวไรออปชั่นตัวนี้นะคะก็อันนี้อาจจะเป็นตัวคร่าวๆที่เราแบบเอาขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าวิธีการสร้างผลตอบแทนของกองเนี่ยมันมีหลายวิธีและอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้กองทุนนี้ค่อนข้างได้ผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาได้อินคัมค่อนข้างดีในการเกี่ยวพวกในรายละเอียดเชิงลึกเบลก้อนหรือทีมอินเวสท์เมนต์ตอนที่เมืองไทยเดี๋ยวจะไปให้รายละเอียดมากขึ้นนะคะด้วยความที่เวลาจำกัดอาจจะต้องเอาประมาณเท่านี้ก่อนโอเค Great. All right. So there might be a couple more people that haven't scanned. Just let me know if anyone hasn't. We good to go? งั้นทุกคนน่าจะ อินเทอร์เน็ตไม่ดีหรอ Wi-Fi นะอ๋อมีแต่ได้อ๋อ Is everyone ready?